aviva tu obra. No dijo aviva mi obra. No dijo aviva mi agenda. No dijo aviva mis compromisos. No dijo aviva mi ministerio. No, le dijo aviva tu obra. Aleluya. Hazlo. Tu voluntad se haga aquí en la tierra como en el cielo. Yo he aprendido algo, pastores, que me ha servido de mucha ayuda. Si quiero que Dios conteste mis oraciones más rápido, tengo que orar que se haga tu voluntad. Quiero un carro, pero que se haga tu voluntad. Quiero que me sane, pero que se haga tu voluntad. Quiero que me hable, pero que se haga tu voluntad. Si queremos ver a Dios moverse como Él se quiere mover, tenemos que pedirlo a Él, que Él se mueva, que se haga su voluntad, que se cumple su propósito, que se realice su agenda. No lo que yo quiero, sino lo que tú quieres, Señor. Aviva